Goodemorjes. Daut es goot, wada hia toop to sennen. Wie haben emma wada waut toom lieren un emma wada waut ons Moot jäwen deit, em Gloowen wieda wajch to komen. Ekj jleew, wie haben aula uk noch mol soont, dan haben wie en eene Wäakj trigjkjikjen doonen, dan seenen wie daut, oh, oh, ekj sie bloos nich soo jewast, aus ekj wudd haben wullt, ooda ekj hab bloos nich daut accomplished, waut ekj wudd haben kunt accomplishen. Un soo dan komen wie hia aun Sindach toop un horchen ons Gott sien Wuat aun, un dan deit ons daut wada oppbuen, deit ons wada Moot toospräakjen, wada dolla aunstrenjen, ons no Gott sien Wellen no to läwen. Un soo, vondoag jankat mie een bät doa nenn to loten, waut een Unjascheet daut moaken deit, wan wie positiv sent ooda wan wie negativ sent. Un waut fa een Unjascheet daut en ons Läwen jäwen deit. Oba ea wie doa nenn gonen, hia es een Dinkj, waut mie jankat bekaunt to jäwen opp de Bulletin. Daut es daut aule Medwäakj, wua wie nu Klaussen haben, fa Membership Classes nanen dee daut veleicht, ooda bloos mol een bät ons noda kjanen lieren, waut Jemeent es, ooda soo waut es daut. Un doa es en jieda eena enjelot. De Klaussen woaren hauptsächlich en Plautdietsch sennen. Wäa emma doa well, es enjelot. Woat nuscht nich extra fa Kjinja sennen en dise Klaussen, wan jie wellen june Kjinja metbrinjen. Daut woat nich fa aule Klaussen paussent sennen, oba fa de mieeschte es daut uk okay. Oba wie wellen seenen, ons doa nenn to loten, woo kjenn wie en de Jemeent een Säajen sennen. Jieda eena enjeloden, daut saul aule Medwäakj sennen, waut Klock 7 aunfangen. Un dan well wie bäden un dan well wie ons en de Message nenn loten. Well wie hoopen toom bäden. Voda em Himmel, wie komen wada ver die. Wie danken die fa wäa du best. Voda, du best dee, dee ons bat hia jebrocht haft. Du best dee, dee ons Läwen jejäft haft. Du best dee, dee ons daut Odem jejäft haft, doamet daut wie kjennen hia sennen vondoag. Un Voda, ekj bäd, daut dien Wuat uk woat Openboarungen jäwen to ons perseenlich un daut wie woaren kjennen een Blessing sennen. Un daut daut, waut wie doonen, woat kjennen biedroagen, daut uk aundre een Velangen haben fa ons, ooda met ons toop em Gloowen to läwen. Voda, daut kaun sennen, daut wie woaren aun Dinja naunkomen, wua ons daut woat schwierich schienen, ooda de Entscheidunk, waut wie to träfen haben, woat wee doonen. Oba ekj bäd, daut du ons woascht leiden en aule directions. Voda, säajen dit Wuat, waut wie ons nu wellen bekjikjen, daut daut woat kjennen een Säajen sennen fa ons. En Jesus sien Nomen. Amen. Goot, positiv ooda negativ? Daut es, waut wie ons vondoag wellen een bät nenn loten. Ekj hab daut aum Overhead, jie woaren kjennen metläsen, waut ekj jebrocht hab. Un seenen, waut wie ons kjennen lieren. Ooda waut wie ons sellen lieren. Gott sien Wuat, wan wie ons doa nenn loten doonen un daut betrachten, daut wiest ons emma doano han, daut wie sent dee, waut doa positiv sent. Wie sent dee, waut doa opp sent, because wie haben somebody en ons, waut positiv kaun wieda wajch gonen. Daut es wäa wie sent. Un wiels wie daut sent, dan kjenn wie daut. Oba wie seenen daut, wan wie no onsen Fleesch un onsen Kjarpa kjikjen, dan komen wie välmols auf von daut. Välmols dan opp eemol dan woa wie en, daut ekj hab aun de negative Dinja faustjehoolen. Ooda ekj hab de negative Jedanken hinjaraun jerant. Ooda ekj hab mie loten metrieten met something, daut haft mie selfst gaunz dol jebrocht ooda negativ jemoakt. Un soo, ekj hab daut dit jesajcht, een positieva Moot fa daut niee Joa. Wie haben jrods Wienachten jehaut un haben ons doa nenn jeloten, daut Jesus es jebuaren un daut hee de Rada es. Un veschiedne Leeda haben ons aunjehorcht un daut haft ons Moot jejäft, dit es, fa waut Jesus jekomen es. Dit es, wuarom wie to de Kjoakj jehieren. Dit es, wuarom wie ons em Gloowen toopfoten doonen, because doa es een Rada jekomen. Ekj wia veloaren, ekj wudd han sullt no de Hal gonen. Because aul daut, waut ekj jedonen hab, wia kjeen Plauz. Oba Jesus, dee kjeem, un wie haben ons doa nenn jeloten, daut Jesus es jekomen, wie woaren ons doa een poa Moonat lota nenn loten, waut daut aules jekost haft, toom daut ekj un du kjennen jerat sennen. Daut es bie Oostren dran. Hee kjeem, even wan hee daut uk wist, daut wudd sea väl kosten. Oba hee, sien Läwen wia een positieva Väagank. Hee wia nich sea Soo daut, woo saul ekj et sajen? Hee wia nich eene Persoon, waut sea väl räden deed, oba hee wia eene Persoon, daut waut hee räden deed, jieda eena waut doa rom wia, dee wull daut hieren. Nich aule, sorry, ekj hab veleicht oajch jesajcht. Oba Menschen, dee een jebroaknet Hoat hauden un dee een Velangen hauden, dee sagen, daut see een Help fälen, dee wullen Jesus hieren. Dee waut jleewden, daut wie weeten, waut et moakt, ooda dee waut jleewden, wie haben daut aula toop, dee jleichten Jesus nich soo sea. Un soo hia, ons Moot kaun sikj opp veschiedne Wäaj rutwiesen. Some Menschen, dee sent sea mootich, wan et kjemt toom Schaufen. Dan haben dee sea väl Moot. Some Menschen haben sea väl Moot, wan et kjemt toom Bibel studieren ooda Bibel läsen. Dan es doa sea väl Moot. Un dan haben wie uk soone Menschen, dee haben eefach bloos nich sea väl Moot to irjentwaut. Un soo, wie wellen oba nich von dee sennen, dee nich Moot haben to irjentwaut. Wie sent von dee, waut de Moot haben, opp veschiedne Wäaj ons auntostrenjen. Dan jeft et uk dee Persoon, dee schient aules schwierich. Wan dee wua waut seenen, ooda wan dee wua waut naunkomen, nu fälen doa Endanissen to moaken, ooda doa fält waut to doonen, woat daut schaufen, waut ekj well, ooda saul ekj et soo doonen, ooda saul ekj et aundasch doonen, ooda daut es bloos too väl Oabeit, ekj wudd et jleichen, oba daut es bloos too väl Oabeit, ooda, excuse me. Ooda ekj weet daut aul, wie sullen ons veleicht mol Nobasch enloden, ooda wie sullen ons mol met some Menschen aufjäwen, ooda dit ooda daut, oba daut schient bloos soo schwierich, wie komen doa bloos nich too. Some von ons, wie jleichen soo sea opp däm Sofa to sitten, wie weeten aul goot, waut wie sullen doonen, oba daut jeit opp däm Sofa soo scheen, wie bliewen doa bloos sitten. Un dan jeft et uk soone, dee seenen emma bloos daut Orrajcht von dän Näakjsten. Waut de Näakjsta deit, daut es nich rajcht. Dee haft eene Bob oppjehongen, dee schient mie emma enne Uagen, wan ekj doa verbie foa. Ooda dee haft aun de Gauss een Pool enjegroft, dee steit gaunz äwaschroots. Utwajch es äwaschroots. Ooda de Beem, waut dee jeplaunt haben, dee sent äwaschroots. De Beem sitt schmock, oba wie seenen emma daut Negative. Ooda wan dee opp dän Wajch foat un ekj dän saul verbie foaren, dän sien Jefoa, daut jleich ekj nich. Ooda soo aus dee siene Kjinja oppjetrocken haft, ooda jelieet haft. Wie seenen, daut jeft soone Menschen, dee seenen emma bloos de negative Sied. Dan jeft et uk soone, dee sikj emma bejaumren wellen. Dee jleichen daut von to räden, mie deit dit wee, mie deit daut wee, ooda mie haft jana waut jesajcht un daut jleich ekj nich, ooda de aundra haft von waut jerät un daut interessieet mie nich un daut traft aula mie un dee wudden emma bloos sajen, daut et mie dol rannen deit un dee wudden sikj bejaumren. Kjeena horcht no mie, wan ekj proow waut to sajen, dee horchen nich. Soo aus ekj aul utjehoolen hab, waut mie wee deit, ooda soo wee es mie et jedonen haft, waut hee jesajcht haft. Kjeena jleeft, wan ekj waut sajen doo. Wan ekj waut saj, kjeena horcht no. Ooda kjeena deit ons enloden. Ekj wudd mol jleichen wua han foaren toom äten, oba kjeena lot ons en. Wie sent bloos dee, waut auleen sent. Kjeena jeft waut rom om ons. Dan jeft et uk dee, dee emma daut Positive seenen von dän Näakjsten. Dee seenen daut, wan de Noba wua verbie jeit, oh, dän Noba, dän jleich ekj. Soo aus dee mie es toom Säajen jewast, dän jleich ekj. Wan ekj dän wua bejäajen, dee bejreest mie emma, dee haft emma een schaftjet Jesecht. Un dan jeft dee, daut jeft dee, dee emma de positive Sieden seenen von dän Näakjsten. Wan ekj bie siene Stap verbie foa, dan see ekj siene Jeträajd, daut sitt soo schmock. Wan ekj sien Vee see, daut sitt soo schmock. Un aus ekj dit hia soo nodenkj, dan foll mie een Farma bie, doa dicht bie ons. Wan ekj doa verbie foa, dan kjikj ekj emma no dän siene Alfalfa-Stap. Un dan, wan ekj bie dän sien Vee sie, dan kjikj ekj emma no dän sien Vee un daut lat mie schmock. Un dee Noba, dee wia een Stekj trigj nich mootich äwa ons. Wäajen de Business Poat. Un ekj wist daut, ekj wort daut derch aundre en, ekj wist daut. Un ekj bäd Gott, waut kaun ekj doonen, om daut dit Jemeenschoft wada waut oppbuen? Because ekj jleich siene Stap, ekj jleich sien Vee. Daut sitt mie emma schmock, wan ekj doa verbie foa, daut moak ekj doa. Un hee es eene Persoon, waut enne Omjäwunk bekaunt es aus eene sea negative Persoon. Oba een Dach, dan kjeem daut soo ut, daut hee opp de Stap wia un ekj doa verbie foa, un dan, ekj jleew, ekj wia doa met eent von de Oabeida toop, ooda met eent von de Junges toop, daut hab ekj aul vejäten. Oba ekj säd, ekj fua nich, ekj fua bloos met, ekj säd, foa doa aun, nu es de Jeläajenheit. Ekj doa han un dan spazieed ekj met am un dan, ekj säd am, woo schmock mie sien Vee leet, woo schmock mie siene Stap emma loten, un hee must eene Persoon sennen, waut goot oppaussen deed. Un aul dise Jeschichten vetald ekj doa, un dan aus ekj een Stoot vetalt haud, dan säd ekj, no waut ekj jekomen wia. Ekj haud jehieet, daut hee nich gaunz tofräd wia met mie, un daut es nich soo aus ekj daut jleich. Ekj wull de Sach oppkloaren, un waut daut aules brukt, un woo hee daut wudd jleichen. Un dan, aus ekj am daut säd, dan sajcht hee, "This is not a good question in this moment." Soo, ekj haud am oppjeschieet un Moot tojesproaken. Un soo, dan aus ekj von dee Sach räden wull, woo ekj nu jekomen wia, dan wist hee nich, nä. Dise Persoon haud hee sikj nich soo väajestalt. Ekj wort en, hee kjand mie perseenlich nich. Hee wist nich, wäa ekj wia. Hee haud bloos dise Enstalunk jekjräajen von mie. Un soo, dan räd wie daut doa un ekj säd, okay, näakjstet Mol, wan du opp dän Hoff kjemst, verbie kjemst, dan woa wie dit krakjt soo dit utfieren. Un dan es de Sach bereed. Un daut dieed, ekj jleew, een Moonat un een haulf ooda twee, dan wia hee met eene Sach opp dän Hoff, waut am fäld to fixen. Un daut wia aul meist 3 Joa nich opp dän Hoff jewast. Un soo, de positive Dinja rutbrinjen, lot daut sennen eene negative Persoon. Oba wan wie dise positive Dinja opphäwen doonen, daut brinjt Jemeenschoft, daut brinjt Jemeenschoft. Oba wan ekj nu wudd haben aun de negative Dinja jefokust, waut dise Persoon fa bekaunt es, dan wudd dit Jemeenschoft, dit Toopkjnäakjen nich jeschauft haben. Un soo, Gott haft ons jewält, ons doatoo aunjestalt, daut wie sellen dise positive Lichta sennen. Wie sellen dise positive Dinja von aule Menschen seenen. Un wan wie dee positive Dinja seenen, dan kjenn wie opp irjent eene Situation, ooda irjent eene Situation, doa kjenn wie rutkomen. Opp eenen Wajch, daut, even wan doa verhäa sent Dinja jewast, waut doa wee doonen. Doa sent Dinja jewast, waut ons han schwierich jeschenen. Oba dan opp eemol met dise positive Dinja, positive Sieden, nonkjikjen, dan opp eemol sent see doa buten. Un daut wia mie perseenlich een groota Säajen, woo daut utfaulen deed. Wie läsen en Filippa 4, Varsch 13, daut ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moaken deit. Derch Jesus Christus kaun ekj eene positive Persoon sennen, kaun ekj positive Dinja wiedabrinjen. Wan ekj no mien Fleesch kjikj un ekj kjikj no mien Kortkomen, woo kort ekj foaken kom, ooda woo väl Fäla ekj moak, ooda veleicht soogoa jäajen Gott sindjen doo, wan ekj doa no kjikjen doo, dan kaun ekj nich oppkjikjen un positiv mootich wieda wajch kjikjen. Because ekj kom too foaken kort. Oba wan ekj doa no kjikj, daut wäa en mie läwen deit, daut lot ekj nich, daut daut kaun to Schaunden woaren. Daut lot ekj nich too, daut ekj mie dol drekjen lot. Daut lot ekj nich too. Ekj kjikj wieda wajch, because en Jesus Christus, dan bruck mien Fleesch nich de Wellen haben, dan bruck ekj nich soo aus mie daut perseenlich jankren deit, oba dan see ekj waut, wuafäa ekj läwen doo. Un daut moakt mie positiv. Woo saul ekj emma sajen, daut ekj kaun nich? Because Jesus haft jewonnen. Wuarom, wan hee en mie läwen deit un jewonnen haft, wuarom wudd ekj dan nich kjennen mootich sennen? Wuarom wudd ekj bloos daut Negative seenen von mienen Noba? Wuarom wudd mie siene Bulb ooda sien Pol aun de Gauss emma bodren met verbiefoaren? Es daut wiels ekj jleew, daut ekj sie bäta aus dee? Es daut wiels ekj een bät grootsch sie? Daut ekj dän Näakjsten siene negative, ooda dän siene Fäla aula see? Ooda daut mie daut soo jeit, aus mie daut jeit, es daut schodna aus wan daut sest wäm passieren deit? En Jesus Christus kaun ekj stoakj sennen. Even wan de situations rom mie uk sea dunkel sent, ooda uk schlajcht gonen, uk schwierich lopen. Oba en Jesus Christus, dan kaun ekj emma wada no väaren kjikjen. Yes, ekj weet, mien Läwen woat hia nich emma sennen. Yes, ekj weet, ekj woa en dise Tol nengonen. Yes, ekj weet, de Trubbels woaren rom mie sennen. Oh, daut weet ekj. Oba somebody en mie haft aul daut jegonen. Dee haft aul daut derchjemoakt, wua ekj nu bennen sie. Dee weet krakjt, woo mie daut jeit. Un dan kaun ekj met Moot wieda wajch kjikjen. Filippa 4, Varsch 19 sajcht et: "Un mien Gott woat junt met aules vesorjen, waut jie brucken." Paulus sajcht: "Mien Gott." Dis Gott, wäm ekj serven doo, dee es soo groot, un dee weet ekj, dee kaun junt rein aula vesorjen fa daut, waut junt fälen deit, daut wie aula kjennen een positieva Utdruck wiesen fa de Menschen, waut ons beobachten doonen. Hee sajcht: "Mien Gott." Hee sajcht kloa, dis Gott, wäm hee serven deit, dee kaun junt daut aules jäwen, dee kaun junt vesorjen fa waut jie brucken, dan gaunz doano, aus hee rikj aun Scheenheit en Christus Jesus es. Un daut es, woo wie kjennen dise positive Lied sennen. Wie kjennen emma wada doano kjikjen, daut wie daut Positive finjen doonen. Soo aus ekj säd von Jan Vorma, hee es bekaunt aus eene negative Persoon. Oba ekj fua doahan met daut, waut ekj sach, waut positiv wia aun am. Un daut läwd am soo opp. Nu, wan hee nom Schop kjemt, hee es schaftich un hee, daut es enn to woaren, hee freit sikj, doahan to komen. Un daut es, wäa wie wellen sennen. Dise positive Dinja well wie sieekjen bie dee, waut veleicht uk bekaunt sent aus negative Persoon. Un met dee well wie ons seenen nopp to halpen, because wan wie woaren aun de negative Sieden aunfangen, wie woaren noch nich hankomen, ooda wie woaren bloos daut dol brinjen un daut woat schlemma sennen, aus et verhäa wia. Un soo, wie sent dee, waut daut jekjräajen haben. Wie sent dee, wie kjennen. Wie haben daut. Because dee, waut aun ons läwen deit, es stoakja aus dee, dee enne Welt läwen deit. Un doawäajen kjenn wie daut doonen. Wie sent mootich, daut wie to jäwen haben. Waut emma wie haben, wie jäwen. Wie weeten, ons Gott, dee kaun daut. Wie schämen ons nich met daut, waut Gott ons jejäft haft. Wie sent reed, daut to jäwen, because wie weeten daut. Wie haben daut erfoaren, daut, waut wie to jäwen haben, daut rieekjt nich bloos soo lang, aus wie hia opp dise Ieed läwen. Daut rieekjt doa verbie. Un daut es, wuarom wie doa met positiv nonkjikjen. 2. Timotäus 1 Varsch 7 sajcht: "Wiels Gott jeef ons nich eenen Jeist, dee ons forchtsom moakt, oba dän Jeist von Leew un Krauft, un daut wie ons selfst beharschen kjennen." Because wie haben something. Wie haben something, waut ons dän Moot jäwen deit. Dise Leew, waut Jesus to ons haud, ooda Leew, waut Jesus to de gaunze Welt haud, dee haft ons bewäacht, daut wie kjikjen positiv verwoats. Wie weeten daut, wan wie Menschen bejäajnen doonen, un dee sent sea negativ un räden bloos en eene negative Wajch, daut es ons boolt onjemaklich. Daut woat ons jäajen aun. Even wan wie selfst uk negativ sent, ooda selfst veleicht vedrisslich sent, ooda waut emma et es, oba eene negative Persoon, daut brinjt ons emma dol. Daut woat ons onjemaklich. Oba wan wie denkjen aun, wie trafen wäm un dee es positiv un dee sitt positive Dinja un dee läft fa waut hee positiv es un woaren aun daut em Gloowen haft hee Jebädserhörungen beläft un hee es positiv un mootich, daut but ons opp. Daut jleich wie met soone Persoon toop to sennen. Un daut es mien Velangen, daut wie daut uk woaren wiedajäwen, wäm emma wie bejäajnen doonen, wäa emma ons beobachten deit. Stell trigj haud ekj met eene Firma to doonen, daut wia eene aundre Firma. Un doa wieren some Dinja aundasch jeworden em Schop, aus wie berät hauden. Un dan, aus hee kjeem veräakjnen, dan säd ekj, daut es nu aundasch aus wie berät hauden, un daut haft nich soo utjekomen. Un dise Som Jelt sull hee mie dan nu sajen, aus hee sikj feeld, daut hee daut wäajen betolen wull ooda nich. Ekj wudd daut gaunz opp to am loten, because mie haud et daut jekost, oba daut wia nich soo utjekomen. Un, okay, na, kjikjt hee mie soo aun un sajcht, hee jleeft, doa es kjeen Wajch rom jewast, daut ekj daut wudd han aundasch kunt doonen, soo hee wudd daut nämen, hee wudd daut betolen. Un daut wia uk aules scheen un goot. Un aus wie aules veräakjent hauden, dan kjikjt hee mie soo aun un frajcht hee, no mien Väakomen, un du best uk soona, waut ekj jleew, dee woat noch mol em Himmel komen. Un dan, for sure, jo, daut sie ekj. Na, hee wia nich, oba daut haud hee, wudd hee weens soo oppjefot han, daut ekj soona wudd sennen. Un soo, wie kjennen een positiewet Bilt jäwen en veschiedne negative situations. Dit haud met Jelt to doonen, oba ekj läd et bloos opp fa am un säd, dit es de Sach es un waut emma, woo hee daut wudd kjikjen, soo wull wie daut dan doonen. Un dan, en daut, dan frajcht hee mie dit. Soo, hee späad something, waut ekj jäwen deed, daut bewäajd am. Un soo, daut näakjste Mol, wan ekj de Persoon bejäajen, dan well ekj mol seenen, aus ekj kaun noch some mea doa nenlajen, because nu haft hee de Däa oppjemoakt un hee haft waut Positiewet jeseenen doa. un dan kjenn wie daut wiedajäwen. Un daut es mien Velangen, daut wie dise positive Menschen sent, even en schwierje Loagen. Loagen, wua wie han, wua waut jesajcht woat nich es soo utjekomen, ooda jedonen woat nich es soo utjekomen, daut meent nich, dan sent wie failures. Välmols, daut sent de Jeläajenheiten, wua wie kjennen wiesen, dit es wäa wie sent en Jesus Christus. Wie sent positiv. Yes, dit Dinkj haft nich jeschauft. Yes, daut es aundasch utjekomen. Yes, daut haft diera jekomen. Waut emma et es. Oba hia, dit es de Sach es, un woo kjenn wie daut derchhaundlen? Un daut brinjt Säajen. Reema 12, Varsch 3 sajcht et: Derch de Jnod, dee mie jejäft es, saj ekj junt, un jieda eenen, denkjt von junt nich mea aus jie werkjlich sent, oba schazt junt doano auf, aus Gott junt Gloowen jeschonken haft. Daut wie dise Dinja, wua wie nenjeroden, haft daut met Jelt to doonen, haft daut met Schwierichkjeiten to doonen, haft daut met to doonen, ekj hab waut jesajcht, waut es aundasch utjekomen, waut emma et es. Oba wan wie daut oplajen un en dise Jnod läwen, waut Gott jejäft haft, daut es wua de Menschen daut seenen. Dee seenen daut, daut ekj hab een Fäla jemoakt. Dee seenen daut, daut ekj wudd kjennen daut toodakjen un hee wudd daut niemols nich mol enwoaren veleicht. Ooda veleicht wudd hee daut lang lota enwoaren, oba doa krakjt wua ekj han kunn daut aules toodakjen, wudd hee aula fein jeloten. Oba daut es uk, wua wie dan maunchmol de negative Schien jäwen, waut ons de Däaren fa share, fa dit Metdeelen von dit Positive, waut wie han, de Däaren, dee doonen doa dan toogonen. Eene positive Persoon moakt een Unjascheet un soo deit eene negative Persoon. Un wan wie ons doa nenloten doonen, wie han aula aul soont bejäajent, daut wie met Menschen to doonen jehaut han, dee seenen bloos de negative Sieden. Wie han aula Menschen bejäajent, dee seenen emma de positive Sieden. Un soo, daut moakt en ons eene Freidichkjeit, de Persoon wada to trafen, waut positiv es. De Persoon, waut negativ es, dee to trafen, daut trakjt ons nich soo sea. Un soo, wie sent dee, waut daut jekjräajen han. En Jesus Christus ha wie daut, waut daut brukt, om dise positive Persoon sennen. Psalm 27, Varsch 1 sajcht et: De Herr es mien Licht un miene Radunk. Fa wäm saul ekj mie ferchten? De Herr es miene Läwenskrauft, en dee ekj secha sto. Fa wäm saul ekj mie enjsten? Gott haft aules, waut mie fält. Fa wäm saul ekj mie ferchten? Kjeena von ons jleicht aun to denkjen, jlikjjeltich mol doahan to gonen, nu es mien Läwen to Enj. Kjeena von ons jleicht to denkjen, daut nu woa ekj mie hia mol em Trubbel enrieren un dan woa ekj mol em Trubbel läwen. Kjeena von ons jleicht daut. Oba wie aula beläwen daut, daut wie han ons selfst waut enjerieet, haben nich äwa jedocht, ooda han something jesajcht, ooda han something jedonen, un daut haft ons Schwierichkjeit jejäft. Ooda haft ons Jedanken jejäft. Ooda haft ons de Uagen opjemoakt, daut wie sajen, soo dit en de Tookunft to läwen, daut woat mie noch väl mea Schwierichkjeiten brinjen. Veschiedne Dinja, daut es waut wie bejäajnen doonen. Oba hia em Psalm sajcht daut, de Herr es mien Licht, hee es miene Radunk, waut emma doa kjemt. Ekj go dit met dän Herrn toop derch. Dan kaun ekj positiv sennen, even wan et schwierich es. 1. Johanes 4, Varsch 4 sajcht et dit: Leewe Kjinja, jie sent von Gott un han de Welt aul besieecht. De Jeist, dee en junt es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Aul dise negative Dinja, dee komen von de Welt. Un hia sajcht Johanes to ons, daut de Jeist, waut en ons läwen deit, dee besieecht aul daut Negative. Dee es stoakja aus daut Negative. Oba soo välmols, dan kjikj wie no ons Fleesch un wie seenen, dee haft mie wee jedonen, ooda dee haft waut jesajcht, waut mie wee deit. Un wan wie aunfangen to fokussen aun daut, dan veschwinjt, dan woat dis Jeist, waut doa de Äwakrauft haft, dee woat doljedrekjt un wie kjikjen trurich en de Situation. Oba wan wie daut weeten, soo aus Johanes hia sajen deit, un daut en ons kloa moaken, de Jeist, waut en mie es, dee besieecht uk aul dise Schwierichkjeit. Even wan ekj de Schwierichkjeit selfst ha enjerieet, oba dis Jeist, dee es äwa daut. Un wan dee en ons läwen deit un kloa es, dan opp eemol, jo, de Sachen kjennen schwierich sennen. Daut kaun ons sea schlajcht gonen. Daut kaun ons sea väl kosten. Oba wie kjikjen daut von dee Sied aun, wan ekj nich met dis Jesus toop doa derch go un daut däm aula äwajäwen, mie oppdakj, dan woat et nich bäta woaren. 2. Korinta 2, Varsch 14 sajcht: Wie danken Gott, dee ons en Christus Jesus emma siegen lat. En Christus Jesus sent wie Sieja, even wan et soo schwierich es, even wan et schwoa jeit, even wan et schlajcht jeit, even wan wie kjeen Wajch derch seenen kjennen. Oba en Jesus Christus, dan sent wie de Sieja. Un soo aus sikj een scheenet Jeroch vespreeden deit, soo brukt Gott mie un die aulawäajen Christus Jesus bekaunt to jäwen, bekaunt to moaken. Un soo, wan hee mie un die brucken well, hee es en ons nenjekomen. Un dit es waut hee well. Et sajcht soo aus een scheenet Jeroch. Wie aula moakjen daut, wan wie wua verbie gonen un doa een Barbecue es un daut Fleesch doa soo jebackt woat. Daut moakj wie, daut jeft een scheenet Jeroch. Daut ons fangt meist fuaz aun to hungren, aus no daut Fleesch äten. Hia sajcht Paulus, daut sajcht, daut en Jesus Christus sent wie de Sieja, un daut deit daut soo vespreeden aus een scheenet Jeroch. Daut vespreet daut soo. Wäa doa woat verbie gonen, dee woat soo aus wan de Barbecue, dee jrod scheen aunjegläat es, daut Fleesch doa soo broden deit, aulsoo backen deit, jeft een Jeroch, daut es een Velangen, doa han to komen. Hia sajcht Paulus, daut wie sent dee, dee dit scheene Jeroch vespreeden. Dise positive Persoon, dee emma een Utwajch seenen, uk wan et schlajcht jeit, wan et schwoa es. Positiv sennen es aunjenäm, negativ sennen es onaunjenäm. Un soo daut well wie ons emma wada sajen, waut emma de Situation es, wie kjikjen positiv doaderch. 1. Korinta 1, Varsch 30, dän Varsch hab ekj aul välmols oppjenant un mie es dee emma wada väl wieet. Oba doa sajcht et dit: Derch daut waut Gott jedonen haft, sent wie, jie en Christus Jesus. Paulus sajcht to dee, waut hee doa räden deit, jie sent en Christus Jesus, nich wäajen junt, oba wäajen daut waut Gott jedonen haft. Gott haft daut jemoakt. Waut haft Gott jemoakt? Dan sajcht et, daut wie derch Jesus Christus en ons weis, jerajcht, heilich un jerat sent. Daut haft Gott jemoakt. Doa haft hee ons aunjestalt, daut wie sent dise, dee positiv verwoats kjikjen. Woo emma de Situation es, wie kjikjen doano verwoats doaderch. Jakobus 1, Varsch 5, een bekaunda Varsch von ons aula. Wie froagen ons veleicht maunchmol, woo kaun ekj dit aula doonen? Woo saul ekj dit aula doonen? Un mie fält Weisheit dit to doonen. Jakobus 1, Varsch 5 sajcht, wan daut bie irjentwäm von junt aun Weisheit fälen deit, dan saul hee Gott doano froagen, wiels Gott jiedrem eenen jieren jäwen deit un kjeenen to Sied sat, ooda aufsajen deit, schellen deit, woat am de Weisheit jejäft woaren. Dit es de Gott, waut en ons Läwen es. Dit es de Gott, dee well dise positive Kjinja seenen. Siene Säns, siene Dajchta, dee sent dee, dee een positiven Utdruck haben un kjikjen, wäm, woo kjenn wie een Säajen sennen. Galata 5, Varsch 1 sajcht et: Dan blieft nu en de Frieheit, wuatoo Christus junt veholpen haft, un lot junt nich wada en Sklowenjoch oplajen. Un välmols kjemt et doaropp aun, daut wie ons Fleesch to vesaten, ooda ons Fleesch, daut woat daut Sklowenjoch, wua wie aunfangen, om ons to bejaumren, ooda negativ to woaren äwa veschiedne Dinja. Un Paulus deit ons woarnen. Ekj weet, daut es een aundra Kontext, oba wie kjennen ons daut hia soo nenn loten, daut wie ons nich wada loten en Sklowenjoch von ons Fleesch oplajen, ooda von ons selfst, un doaderch dän Moot verrutschen loten. Reema 8, Varsch 1: Dan es nu nuscht mea toom Vedaumen aun dee, dee en Christus Jesus sent, dee nich soo läwen aus daut Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist, dee en ons läwen deit, velangen deit. Dan sent wie nich dee een Vedaumnisjefeel haben, oba dan sent wie dee, waut dit met positiven Moot kjennen daut rutstachen loten. Reema 8, Varsch 31 sajcht et: Waut sell wie hia to sajen? Wan Gott opp onse Sied es, wäa kaun dan jäajen ons sennen? Un ekj jleew, wie woaren daut aula emma wada daut ieeschte Mol en, daut ons Fleesch es de ieeschte, waut jäajen ons kjemt. Ons ieejne Jankasch, ons ieejne Velangen, es daut daut ieeschte emma wada jäajen ons komen deit. Reema, nä, 1. Korinta 14:33 sajcht et: Gott es nich een Gott von Onordnunk, oba von Fräd. Dan brukt et, daut wie opp eemol Ordnungen saten fa mien perseenlichet Läwen, daut ekj kaun eene positive Persoon sennen un wieda wajch em Läwen uk aundre Persoonen to beeinflussen met dise positive Enstalunk. 1. Korinta 2, Varsch 12 sajcht et: Wie haben nich dise Welt äaren Jeist jekjräajen, oba dän Jeist, dee von Gott es. Derch disen Jeist weet wie, waut Gott ons jejäft haft. Derch dän Jeist, waut en ons Läwen es, weet wie, waut Gott ons jejäft haft. Un daut es wuarom wie kjennen met Moot un Freidichkjeit voraun kjikjen. Johanes 16:33: Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. En dise Welt hab jie Angst, oba siet jetroost, ekj hab jäajen de Welt jewonnen. Wan wie soone Bibelvarschen, wua wie noch een Deel kjennen met bieflajchten. Gott haft ons daut jesajcht. Hee haft sien Wuat loten oppschriewen. Hee haft ons daut emma wada jesajcht. Hia, jie haben aules, waut et brukt, om dise positive Persoon sennen, waut daut Positive wiedabrinjt un nich negativ sennen. Un toolatst noch eemol, eene positive Persoon moakt een Unjascheet un soo deit eene negative Persoon. Un wäa sie ekj un du? Positiv brinjt Läwen un negativ vesteat Läwen. Un daut es mien Wunsch un Jebäd fa ons un fa mie perseenlich, daut ekj woa kjennen dise positive Persoon sennen, dee wäa emma mie betrachten deit, mie beobachten deit, daut dee woat kjennen feelen, daut hia es Läwen. Dit deit nich daut Läwen vestieren. Dit brinjt daut Läwen no Hecht. Un Gott haft mie un die doatoo jewält. Dankscheen, mucht Gott junt säajnen.